Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS 17 op de Sosnowka. Ja, mit miene Grubbermission bün ik hier ok vör Döör. Liggt goot in de Tiet, glööv ik. Dree, veer Bahnen noch. Denn heff ik. Of ik denn endlich mal torüch na mien Hoff kumm, dat ik miene Strohballen krieg, dat weet ik noch nich. Ik wull ja woll dissen Slag hier to Enne maken. Vörher mutt man weten, wat ik hier ruthalen kann. Harr, bevör ik hier anfangen bün, weer, glööv ik, weet ik gor nich, 38. Un ik bün nu ja al dichter an de Quaderballenpresse wie an de Rundballenpresse, glööv ik. Ups. Nee, nee, dat word so nix. Dat mutt to gau ween. Torüchels. Rüchels. En Gang musst du schon ännern, sonst word dat nix. So. Dat is denn dat Letzte. Fertig. 11.000. Ik bün jetzt bi 98.000. Wat kostet de Quaderballenpresse? Dat will ik nu weten. 102.000. Ik hebb hum ja bold. Lü, dat deit mi leid, wi maken wieder de Mission. Ik will dat Ding hebben. Ik will nich de, ik will de. De will ik hebben. Nix anners. Torügge. Oh, Moment, jetzt will ik noch even, wat ik noch even will, is, dat mutt even sekern hier. Nich, dat ik weer allens tweemal spölen kann. Ik kenn mi doch. Ja, denn mal kieken, wo 't wieder geiht. Seien, ik hebb mi al docht. Wat gifft dorför? Oh, hier, 10.000. Wieder. Nich lang snacken. Wieder geiht. Oh, hier. Us olle Deutz. Dor hebb ik fröher ok immer geerne mitfohren. Ah, de klingt ok toll. So wat kenn ik noch von fröher, von Huus ut. Mit dat übliche Speel, de kummt an. Dor mööt wi hen. Optimale Breede is de, jo, passt. Dor mit dat Ding. Ansmieten. Un automatisch. Tempomat. Kann man doch woll sehn, wo lett dat. Dufft en bietje. Dat is al de veerte Opgave, de ik hier op dit Dings maak hier. 60.000 hebbt wi al verdeent hier. Un ik krieg mien Quaderballenpress. Also, ik mutt ja nu ehrlich seggen, in'n Moment maakt mi hier LS15 richtig Spaaß. Wenn man jetzt nix bi de Bank opnimmt, man kriggt Geld för disse Arbeit, de man hier maakt, un man mutt ok 'ne Wiel wat för doon. So 100.000 sünd denn, segg mal, sünd so licht denn ok nich verdeent, ne? Also, dat maakt doch al Luune. Mutt ik togeven hier. Is villicht in'n Moment en bietje langwielig all dat Op un Daal hier, aver dat is in'n richtigen Leven ja nu ok so, ne? Un wenn 't so löppt as nu, denn is dat Aver ji mööt mi mal even kört entschuldigen. Ik mutt mal en körten Ogenblick weg. Ik kumm foort weer. Ji köönt ja en bietje Zeitung lesen oder so. Ik bün weer dor. Ik laat de Opteknung mal lopen. So, bün weer dor. Mutt ik eerst weer Luft holen hier. Ah, nu heff ik dat Kratzen immer noch in'n Hals, ey. Entschuldigung, wenn dat jetzt scheiße klingt. Ik kübel mi mal en beten Water rin. So. Een Viertel elve. Nee, ik heff jüst en Receiver programmeert, wo wi NDR Talkshow opteken. Dat is ja mit de schöne Berge. Un ik finn dat ganz goot. Ik kiek ganz geern mal Talkshow. Kummt immer drop an, wat för Lüüd dor sünd. Ik heff sogor lacht, dat ik vör weglopen bün. Denn weren dor wirklich Lüüd, de mi nich interesseert hebbt. Weer dat dor al? Ja, weer dat dor al. Wie lett he? Hebb wi gor nich von binnen ankeken. Kann man dor wat verstellen? Man kann de Dings gor nich sehn. Oh. De maakt ok Spaaß. De kann man ok fein von binnen fohren, finn ik. So, ik wull weten, of ik dor den Nee, kann man nich. Man kann nich dat, wat ik docht heff. Of man irgendwie de Stüer verstellen kann, ik denk doch, dat man dat Tacho un so wat beter süht. Ik wull hier doch hooch. Ach. So, jetzt. en beten knapp mit de Bohnen. Aver ik wull dat ja. Ja, un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes oder Harm, wat is dor, maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an, wenn ik weer LS 17 speel. Ik wünsch jo wat, bit denn. Ik wull mal ümdreihen hier, bevör ik So, winke.